Borgarráð samþykkti í dag 92 hagræðingar og umbóta aðgerðir sem meirihlutinn telur að endurspegli trausta fjármálastjórn borgarstjórnar. Aðgerðirnar eiga að spara á annan milljarð króna. Meðal þess sem lagt til að breyta innkaupum og matvælum í leikskólum og stytta opnunartíma félagsmiðstöðva. Gjaldskrá bílastæða verður endurskoðuð og gjaldsvæði stækkað. Tveimur sýningum á listasafni Reykjavíkur verður aflýst og opnunartími safna styttur. Þá hættir borgin að niðurgreiða tónlistar og söngnám þeirra sem hefja nám á fullorðins aldri. Breytingartillögurnar verða lagðar fyrir borgarstjórnarfund í næstu viku. Sjálfstæðisflokkurinn hefur enn mest fylgi allra flokka eða 24,1% í nýjum þjóðarpúlsi Gallup. 21% segist myndu kjósa samfylkinguna og eykst fylgi flokksins 5% frá síðasta þjóðarpúlsi. Það meira en tvöfalt það sem hann hafði við síðustu alþingiskosningar. Litlar breytingar á fylgi annarra flokka milli kannana en fer heldur minkandi hjá þeim flestum. Stuðningur við ríkisstjórnina minkar 3% á milli kannana og nú 46%. Tæplega 5.500 svöruðu könnunni sem var gerð fyrsta til 30. nóvember. Fundi sem vera átt í húsakinnum ríkissáttasemjara í dag hefur verið frestað til morguns. Formaður starfsgreinasambandsins segir komið að ögurstundu, brýnt síðan á skammtímasamningi. Fulltrúar iðn- og tæknifólks mæta einnig hjá sáttasemjara á morgun á samt starfsgreinasambandinu og atvinnurekendum. En ég tók þessa ákvörðun í morgun að höfðu samráði við samningsaðila að þetta væri skynsamlegra og við myndum nýta tíman betur fólk fengi tækifæri til þess að funda heima hjá sér og fara yfir ákveðna undirbúningsvinnu sem þá vonandi nýtist vel á morgun og stundum gott að brjóta hlutina aðeins upp og breytum gír. Úkraínskur fiðluleikari sem nú spilar með Sinfóníuhljómsveit Íslands segist þakklátt fyrir tækifærið til að halda áfram að vinna við tónlist en að hugur hennar sé þó aldrei fjarri þeim hörmungum sem nú standa yfir í Úkraínu. Sometimes it feels like it's like all music I play is like soundtrack for apocalypse which is going right now but sometimes it really helps me you know just to distract just to feel music. Hvað ég eiginlega að gera hér hugsaði Soffía. Jú ég hér til að segja ykkur að jólagjöfin í ár einmitt íslenska bókin og íslensk borðspil. Þetta niðurstaða rannsóknarseturs verslunarinnar. COVID og stríð hafi orðið til þess að fólk sæki meira í samveru með sínum nánustu. Í kófinu í fyrra varð joggingali fyrir valinu, þó svo að annar og öllu harðari pakki hafi fangað hjörtu margra landsmanna, nefnilega loftsteikir eða airfryer. Það hefði nú kannski einhversand stungið upp á sko, ferðalögum erlendis eða eitthvað svoleiðis. Það er merkilegt að skuli nefna það, af því að í svörum neytenda þá var flugmiðin mjög ofalega. Hann var í top 3, svo það verður eitthvað tásumyndir á Tenerife áfram. Áætlað að nærri 300.000 ferðamenn komu með skemmtiferðaskipum til Ísafjarðar næsta sumar. Á háanna tímanum komið að jafnað 3.000 manns á dag, en til samanburðar þá 2.700 íbúar á Ísafirði. Bæjarstjórinn segir mikilvægt að það náist að dreifa þessum farþegum vel stærra svæði til að minnka álagið á samfélagið á Ísafirði. En við þurfum þetta líka að gæta innvönum að ganga ekki fram að fólki. Og þetta aðlöfum svo vel, þannig að það eru margir íbúar hér sem hérna fylgjast með hérna listanum hjá Ísafjarðarhöfnum og athuga hvernig skipin eru í höfn og ákveða vera ekki að fara mikið niður bæ þegar við erum að fá 4-5 skip í einu. Og við erum líka bara þú veist sjávarþorp og með okkar atvinnulíf og sjávarútveg sem þar líka sitt pláss þannig að þetta þarf að ganga allt saman. Það hefur gengið á með skúrum sunnan og vestalands í dag og þau hafa nú verið svona þó nokkur ákefð í skúrunum og það viðbúið að ástandi verður svona nokkuð svipað fram á morgundaginn. Við sjáum hér gorklukkan 9 í fyrramálið en svona töluverðið skúra ákveð bæði sunnan og vestan til á landinu en smá saman fyrir loftristingur hækkandi á morgun og seinnipartin og annað kvöld að þá er nú úrkoma orðin mjög lítið og svo lítur út fyrir að það verði bjart fyrir víðum landum helgina.